Hallo. Jo, mie jankat hia soo to räden von twee Sorten Menschen. Eent es von eene Sklowenfru un de aundre es von eene frie Fru. Daut es waut daut fa Sort Menschen jeft. Dee waut frie sent, daut sent soone waut de Niejebuat jekjräajen haben. Dee waut von de Sklowenfru sent, daut sent soone waut unja daut Jesaz stonen. En Galata Kapitel 4, Varsch 28 sajcht: "Un wie, leewe Breeda, un wie, leewe Jeschwista, woa ekj sajen, sent soo aus Isaak Kjinja, dee Gott vesproaken haft, un soo woa wie, dee wie derch dän Heiljen Jeist jebuaren sent, von dee Vefolkj, dee unja daut Jesaz stonen, jrod soo aus Isaak, een Sän, dee doa vesproaken wia, von dän Vefolkj wort, dee von de Sklowenfru jebuaren wia." Un dan Varsch, jo, Varsch 30: "Oba waut sajcht de Schreft? Schekjt de Sklowenfru met äaren Sän ut däm Hus, wiels de Sklowenfru äa Sän saul nich met dän Sän toop oawen, dee von de frie Fru jebuaren es. Un soo, Breeda, wie sent nich Kjinja von de Sklowenfru, oba von de frie Mutta." Soo, wan wie doa, soo Varsch 28 sajcht, daut wan wie von dän Heiljen Jeist jebuaren sent, wie woaren von dee Vefolkj, waut noch nich von dän Heiljen Jeist jebuaren sent, un daut es dan von de Sklowenfru. Un wie, waut von dän Heiljen Jeist jebuaren sent, wie sent dan jebuaren un wie sent frie von de frie Mutta. Soo, un dan doa soo Varsch 26 sajcht daut: "Oba daut Jerusalem doa bowen es frie, un daut es onse Mutta." Soo, wie kjennen ons freien fa de Mutta, waut doa en Jerusalem woat sennen, waut doa woat oppjestalt woaren fa ons, daut wie de Niejebuat jekjräajen haben, un ekj frei mie doatoo.